في فضائل بعض السور والآيات التي ورد فضلها في الأحاديث الغير الموضوعة. Bermula ini itu satu pasal pada menyatakan kelebihan-kelebihan sebahagian surat-surat dan ayat-ayat allati yang datanglah kelebihannya dalam hadis yang kuat. Jadi, inoe geuneuk bri penjelasan lé Teungku tentang masalah padub-padub boh ayat atau padub-padub boh surat yang punya kelebihan, yang berbeda dengan ayat-ayat yang lain yang na dalam Al-Quran dan surat-surat yang lain. Yang atra nyan merupakan ungkapan daripada hadis Rasulullah cit, sehingga na manfaat kepada geutanyoe dari pengamalan ayat-ayat tersebut. Di antaranya, أخرج عبد الله بن أحمد عن ابن عباس. Diriwayat oleh Abdullah bin Ahmad yang neucok daripada Ibni Abbas radhiyallahu anh, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, فاتحة الكتاب تعدل بثلثي القرآن. Bermula Fatihah kitab, yaitu Alhamdulillah, itu mengimbangi ianya Fatihah kitab dengan 2/3 Al-Quran. Jadi, nyan nilai bacaan jih. Nilai bacaan Fatihah seimbang dengan 2/3 Al-Quran. Jadi, bék baca Fatihah tujuan untuk tapeugah ka lheueh tabaca 2/3 Al-Quran, nyan kon meunan. Tetapi nilai jih, fadilah jih, membaca sekali Fatihah, nyoe saban lagée tabaca 2/3 Al-Quran. Ha, nyan dimnan le fadilah daripada surat Al-Fatihah. Oleh dan diriwayat oleh Ahmad dan oleh Tirmizi daripada Abi Hurairah radhiyallahu anh, "والذي نفسي بيده," ya, Nabi neumeusumpah, dan demi allazi yang bermula jiwa lôn itu dalam genggamannya, "ما أنزل في القرآن ولا في الزبور ولا في الإنجيل ولا في الفرقان مثلها," yakni أم القرآن. Tidak pernah turun dalam Al-Quran dan tidak dalam Zabur dan tidak dalam Injil dan tidak dalam Quran-Quran yang lain ataupun dalam Quran sendiri, itu misalnya Al-Fatihah, yakni Ummul Quran. Ya. Neupeugah lé Nabi, dari peuet boh Al-Quran nyang neupeutrön lé Allah dan dari kitab-kitab yang lain, nyoe hana meusaboh surat pih nyang punya nilai saban lagée nilai Al-Fatihah. Ha. Bahkan dalam Al-Quran sendiri, hana yang dapat mengimbangi daripada nilai Al-Fatihah. Bahkan Al-Fatihah sendiri meunyo tapeuimbang kon ngon saboh surat, tetapi dengan 2/3 Al-Quran baru sadum fadilah jih. Ya, tetapi meunyo nyang secara asing-asing, taneu nyang teuh leubeh ataupun nyang teuh santeut mantong, nyoe hana nyang santeut dengan Al-Fatihah. Ya, maka sangat wajar dan sangat rasional jih nyan geupeugét keupada surat nyang geuyue baca sabe-sabe dalam seumayang. Ya, bahkan jih nyan jeuet keupada patokan untuk sah hana sah seumayang seseorang. Na tabaca Fatihah, sah seumayang. Hana tabaca Fatihah, han sah seumayang. Ha. Nyan merupakan sesuatu yang sangat rasional karena memang tatinjau dari sudut kelebihan. Ha. Oleh nyan di samping daripada jih punya kelebihan yang sangat mentereng, nyoe kheun ureuëng nyoe, ka meunan kan? وإنها سبع المثاني, sesungguhnya Al-Fatihah lom itu merupakan sab'ul masani, yo, saboh istilah geukheun keu jih deungon sab'ul masani, Karena ban tujoh boh ayat nyan ditiok kepada makna pujian kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan cit ka pujoe. Óh lheueh nyan Ar-Rahmanir Rahim, hana nyang punya sifat kasih sayang nyang melebihi daripada Allah, pujoe cit. Óh lheueh nyan Maliki Yaumiddin, raja watée uroe kiamat. Ha, nyan pujoe cit, karena hana nyang leubeh hebat daripada sesuatu yang menjadi raja daripada hari kiamat. Meunyoe donya uroe nyoe jeuet keu raja nyan oke-oke lah. Tetapi walau memang lagée nyan, secara hakikat juga Allah yang menjadi raja inoe donya. Óh lheueh nyan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lagée nyan cit. Nyan punya nilai ma'bud dan nilai abid dalam ayat tersebut yang sangat tinggi. Ha, nyang óh watée taeu, katakan iyyaka na'budu, seolah-olah bahwa Allah lah merupakan zat yang khaliqul alam, ataupun Allah lah zat yang mampu peudeb dan peumaté. Allah lah zat yang mampu atô udeb manusia. Jadi mandum keunan iwoe. Ha. Óh lheueh nyan, ihdinas siratal mustaqim. Keupeue talakée bak Gobnyan? Gobnyan tok nyang mampu. Ha, Gobnyan tok nyang mampu peutunyok tanyoe keupada jalan nyang beutôi. Bèk talakée pat laén hana. Hana meusidroe manusia pih nyang ék peutunyok tanyoe ôk laén. Ha, nyang ék dibri hidayah keu tanyoe hana. Allah Taala tok nyang ék. Ha, teuma na keuhidupan kadang-kadang leubeh gèt iatô tanyoe lé manusia, nyan keuhidupan nyan kon jih nyang atô, teutapi faktor jih, dari jih, ha, nyan sagai. Sabab nyang ubé buet nyan mandum-mandum datangnya dari Allah Taala. Ha, sabab kon bak tanyoe, tanyoe nyoe peureugon sebagai peue meunyoe basa jih, tukang peutrok sagai. Ya. Tanyoe nyang menjembatani sesuatu, bahkan keunan geupeugah lam kitab, dari seluruh rezeki yang Allah ka geubri kepada tanyoe, kita harus mengingat bahwa nyan disinan na hak gob. Tapi geujok lé Allah melalui tanyoe. Jadi ka mandum-mandum mantong tanyoe na hak gob nyang geujok melalui tanyoe, maka tanyoe harus taingat. Maka di saat kadang-kadang terlupakan, hana teuingat teuh, hana tajok hak gob nyan, Allah geucok melalui cara laén bak geutanyoe, geupeusakét teuh. Ha, geupeunyoe, geupeujih pakon, nyan na nyang hana tertunai watée awai, na nyang ka tersendat. Ha, lagée nyan jih. Nyang keu lagée ié lam pipa watée ka meutheun na. Enteuk watée ka glah, phon ilée le ju ié nyan, karena ata ka meutheun meunokon. Ha, jadi ka hana normal ilée. Nyoe lagée nyan cit. Ka. Maka keunan geupeugah seujarah lam kitab. Ustaz Abdul Samad kan pernah cerita tanya. Seandai jih geutanyoe udeb pada zaman Fir'aun, meunyoe dum iman-iman teuh uroe nyoe, nyan le that meukilah geupeugah dalam iman. Karena watée masa Fir'aun sendiri atau watée masa Nabi Musa sendiri, negara nyan nampak jih diatô lé Fir'aun. Mesir nyan diatô lé Fir'aun, nampak diatô lé Fir'aun. Nyan persis, geucuntoh tapeugah aju, lagée seumeujid talo raja imum ngon panitia dah. Padahai nyang ubé buet nyang leubeh berperan raja imum. Tapi karena panitia gagah, panitia raya su, panitia hebat, hana pat-pat posisi imum chik. Ha, ataupun raja imum gadôh. Ha, padahai nyang ubé buet, meunyoe taneuk dalam struktur droe, baik dalam kitab maupun di luwa kitab, putra nan ni aktor utama. Ha, kayaknya aktor utama untuk kelanjutan dan pengelola masjid adalah imum chik. Nyan aktor utama. Ha, nyan lagée nyan. Nyoe lagée nyan cit. Tetapi, ha, kaya hom ya. Tetapi meunyoe watée masa Nabi Musa, nyan nyang peugét jalan Fir'aun. Nyang peugét ié, ibi sumber ié keu ureuëng, ikueh mon nyang Fir'aun nyang kueh. Putra lom, ipeugét rumoh, ijok keu ureuëng, Fir'aun nyang jok. Nabi Musa hana geujok rumoh, hana geupeugét rumoh. Ha. Nyang keudroe keumbali keupada akhé daripada peue nyang geupeugét lé Nabi Musa, peue nyang geupeugét lé Fir'aun. Óh lheueh nyan, ipeugét putra piramid, ha. Fir'aun tukang peugét. Bahkan mandum-mandum Fir'aun peugét. Tidak pernah ada yang dibuat oleh Nabi Musa, hana. Maka meunyoe watée taeu hal-hal nyang meunan, meuseu seandai jih bak uroe nyoe, bak tanyoe lagée nyang keujadian, watée taeu ho nyang taeu, jih peugét, nyang taeu jih peugét. Maka anda akan tunduk kepada siapa? Ya, bak tanyoe. Nyan ho tatunjuk, ho tatunjuk tanyoe. Biasa meunyoe cit teutap blah nyang ibi dumpeue. Hai yo, hana payah tapeugah blah nyang ibi dumpeue, nyang keu jih tunduk, kon keu Allah Taala. Keu cuntoh mantong, keunan bahasa alang bak geutanyoe. Alah, droe ku hana mangat. Ibayeue ié kujak keudè. Ibloe eungkôt cikai that eungkôt bak honda sai trok Pasai Putra dumpeue. Salah ubé raya tapi alah hana mangat. Ha, le that, le that nyang nyan meunan. Nyan gohlom tapeugah ijok rumoh, gohlom tapeugah ijok moto, gohlom tapeugah ipeupreh listrik, gohlom tapeugah nyoe, gohlom tapeugah jéh. Nyan tapreh-preh ukeue, boh cit kakeuh keu lôn Tuhan dumpeue kubi keu kah. Ya, nyang ujong-ujong nyang peureulée taingat. Tetapi Nabi Musa peue nyang geupeugét? Nabi Musa hana geupeugét sesuatu yang dibutuhkan oleh manusia yang bersifatnya duniawi. Tapi beliau geupeugét até ureuëng, geupeuturi ureuëng, geupeuturi Tuhan bak ureuëng. Sehingga ngon Tuhan, ngon turi Tuhan nyan, ijih keu rumoh hana peureulée, keu ié hana peureulée meunan kira-kira, sabab peureulée ié teugrah sagai. Ha, óh lheueh nyan keu fasilitas segala hal nyang lagée cipta hana peureulée sapeue. Peue nyang peureulée ilôn Tuhan sagai peureulée. Nyan. Jadi, deungon nilai iman nyang dimiliki sehingga teubiet su bak babah ilôn Tuhan sagai nyang peureulée, nyan peue taneuk jok keu ureuëng nyan. Nyan beutôi hana peureulée lom peue mantong. Ha. Teuma peureulée jak meurangkaho, jak aju trok keudroe. Boh cit tajak sawai trok dua. Ha, keu cuntoh lagée tapeugah, bak Abu Wailam tu. Keupeue meuto nyan? Jak Medan, awai trok nyang Medan. Geuseumayang, meuharab. Keupeue meuto, keupeue sawai nyan? Ha. Hana peureulée meudum nyang jarak tempuh nyang han ék pike lé ureuëng, ék pike nyan, keupeue keu peusawat. Ha, nyang meunan. Nyan pakon? Karena beliau seolah-olah até gobnyan nyan ka biet-biet geumiliki Allah Taala. Ya, nyang meunan jih. Até geuh biet-biet ka geumiliki Allah Taala. Hana laén nyang leubeh beureuharga dalam udeb seulaén daripada Tuhan. Ha, meunan jih. Treuk na kitab, tabeuet tamat kitab nyoe, mangat neuteu'oh kiban. Ha, kitab bah seumbahyang dan peue nyang akan timbul dari seumbahyang tanyoe nyan. Ha, nyang inan akan na teuk nyang geubi peunjelasan. Óh lheueh nyan geupeugah lom bahwa Fatihah nyan di sampéng daripada jian Sab'ul Masani dan keu jih tok geukheun Al-Qur'anil Azim. Ya, nyan kareuna jih maka geukheun Quran nyan Al-Qur'anil Azim. Seandai jih meunyoe hana jih dalam, ya hana takheun keu Quran 30 jian Al-Qur'anil Azim. Ha, lagée jih. Contoh, meunyoe bak ureuëng beuet lagée kitab Damon. Nyan padahai kon kitab Damon, Damon ata dalam, ata tabeuet Damon, Raf'un, Fathun, Nasbun, Kasrah, ata dalam, tapi geukheun keu kitab jih kitab Damon. Karena ata dalam nyan keuh bahasa ureuëng beuet nyan geupeunan sesuatu dengan atra nyang na dalam meunan geukheun. Lagée contoh sente jameun na ureuëng tuha kheun baterai. Sente pane baterai, sente cit baterai. Ata lam sente, tapi pakon kacau baterai siat? Karena na baterai dalam ni. Ya, maka geukheun keu jih baterai. Ya. Paléng putra lom laén. Meusti nyang takheun kon seubeuna jih, jih han kon nan droe ata laén. Ha, memang karena na jih dalam lagée keuchik. Ha, keuchik pane keuchik ureuëng nyan. Ureuëng chik lagée geutanyoe, tapi saat watée ka geusandang keuchik, seolah-olah kon deuh keuchik nyan dalam tuboh gobnyan. Maka ho nyang tajak tahôi keuchik geungieng pih nyan pakon meurasa nyoe lôn nyoe. Ha, nyang meunan. Padahai pane nyoe keuchik nyan, ureuëng chik lagée geutanyoe, keuchik nyan pura label sagai siat nyang meutipék bak tuboh gobnyan. Ha, nyan seolah-olah label nyan milék gobnyan. Maka hôi gobnyan keuchik nyang geumeunang Quran. Pakon takheun Al-Quranil Azim? Karena Al-Fatihah. Seandai jih kon karena Al-Fatihah, nyoe bukon Al-Quranil Azim. Ha, nyang meunan, nyan dum nan hebat Fatihah. Sehingga ngon gara-gara jih saboh, ban 30 boh juz laén nan Al-Quranil Azim nan ni. Ya. Lagée tanyoe tajak ngon rombongan Abu cit. Nyan tantang ka geutanyoe Abu, padahai tanyoe Asma'u. Ha, tapi umah Abu tadi pak nyan ban saboh. Keudeh ju, keudeh pih Abu. Ha, Abu nyang na. Padahai tanyoe pandai Abu, tukang parkir. Tapi karena sigoe tajak, ha, nyan hebat. Nyoe meunan cit. Óh lheueh nyan dan geuriwayat oleh Ahmad daripada Abi Umamah, Nabi neupeugah, "Iqra'ul Qur'an," tabaca lé gata Qur'an, "fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Karena Qur'an nyan uroe kiamat singoh akan dijak jih ibi syafaat keu ureuëng nyang baca Al-Qur'an watée masa i donya. Ya. Jadi nyang menjelma menjadi sebagai dewa penolong meunyoe bahasa awak nyoe keuh. Ha, Al-Qur'an nyan akan menjelma singoh watée uroe akhirat jeuet keupada tukang bantu geutanyoe, ha, di saat haru-hara kiamat, di saat tanyoe peureulée keupada bantuan. Jadi gara-gara na tabaca-baca Qur'an inoe donya, maka jih ijak jak tulông tanyoe, itanyong lé Al-Qur'an. Ya. Aina, kiban meunyoe bahasa jih ka tuwoe lôn. Meunyoe bahasa tanyoe, pat ureuëng nyang baca lôn baroe jih. Ya, itanyong lé Al-Qur'an. Pat ureuëng nyang pura hafai lôn baroe jih. Pat ureuëng nyang hamil lôn baroe jih. Pat ureuëng nyang peulihara lôn baroe jih. Nyan itanyong lé Qur'an. Maka tanyoe tunyok jaroe. Ha, ijak Al-Qur'an jak cok teuh. Ha, ipeuteungoh daripada teumpat seungsara iba keudeh lam syeuruga. Ha, nyang meunan geupeugah lé Allah Taala. Óh lheueh nyan, "Iqra'uz Zaharawen," baca olehmu akan Zaharawen. Zaharawen nyan nama lain kepada Al-Baqarah dan kepada Ali Imran. Dia merupakan ayat surat yang paling panyang dalam Al-Quran, dan watée takheun Quran kan ureuëng teuingat laju keu surat nyan lé dua boh. Nyang laén lagée-lagée terlupakan. Dak tanyoe beuet lagée nyan cit. Biasa jih, meunyoe watée buleuen puasa kan, mandum beuet lé. Mandum-mandum Al-Baqarah meurumpok beuet, mandum-mandum Ali Imran meurumpok beuet, tapi na limong uroe ka tinggai, tinggai, tinggai. Sehingga kadang dua boh surat nyan tok meurumpok beuet. Laén hana. Ha, maka gara-gara nyan kheun keu jih Zaharawen. Ha, dua boh surat yang sering dimunculkan ataupun nampak deuh bak ureuëng. Tanyoe nyan ilée phon meurumpok. Watée buka Quran, Al-Baqarah ilée. Watée tabeuet pih, Al-Baqarah ilée. Kayém ureuëng nyang tamat, Al-Baqarah. Laén na hana meuteupeu pih, teuh-teuh meuseu putra na surat Zumar lam Quran. Umahum. Hana teupeu lé na pih nan surat nyan. Ha, hana teupeu. Teuh-teuh na surat Hasyar lam Quran. Hom cit, tapi na surat Al-Baqarah hana ureuëng hana teupeu. Ha, cit Al-Baqarah phon lé. Nyang peureulée gét, nyang geutanyoe jak bak rumoh sikula. Na kantô peuseuruh phon meurumpok cit nyoe, sabab meuhana kantô peuseuruh, hai tem dua rumoh sikula. Ha, tapi dia pai duek geulasah, uma payah taingat lé hana umpat. Ha, nyoe lagée nyan cit. Fa innahuma, karena sesungguh keduanya Baqarah dan Ali Imran, itu datang ia keduanya, ka'annahuma, uroe kiamat, itu datang ia keduanya surat Al-Baqarah dan surat Ali Imran, seolah-olah keduanya itu dua boh payong. Trok uroe akhirat singoh jih geupeugét lé Allah lagée hi payong. Karena tanyoe beutayakin dan harus taimani bak uroe kiamat nyan singoh hana payong. Hana bak kayée, hana pat meulindong. Nyang na cit payong-payong khusus nyang geupeugét lé Allah daripada hal-hal yang tertentu, termasuk payong pokok adalah aras. Peunan bangunan aras sagai nyang na, laén hana. Nyan. Teuma nyang keuh nyoe, meunyoe na tabaca Al-Quran, na tabaca Al-Baqarah, kayém tabaca Ali Imran, nyan jihnyan akan jeuet keu dua boh payong geupeugah singoh. Teumpat bernaung geutanyoe di bawah terikan matahari. Ya, geupeugah keu payong lé Tuhan. Ataupun jih jeuet keupada dua boh cabeueng kayée teumpat berlindung. Nah, teuntée takheun cabeueng kayée na ôn nyang meunan. Duek tanyoe yup nyan teumpat berlindung. Ha, karena sering watée donya tabaca jih. Atau ka'annahuma farqan, seolah-olah keduanya itu dua boh tanduk daripada ticém nyang sangat mulus bulée jih. Ya. Atau geupeugah hi dua boh surat tersebut, ha, hi dua boh lungkée daripada ticém nyang sangat lagak bulée, nyang bak lungkée nyan na meupusok kulah kama, ha, untuk sahabat keduanya surat Al-Baqarah dan surat Ali Imran. Bak lungkée daripada tikem nyan, nyan bék neutanyong kiban cara tikem lungkée, hana tateu'oh cit. Ha, bék tu na kok tikem lungkée. Berarti mie tikem, tikem lungkée, mie berarti na cit, na cit lungkée. Meunan Taufik ka? Ha, mah ka inoe. Ha. Nyoe na dua boh lungkée tikem, nyang bak lungkée nyan geupeusok kulah kama, nyang kulah kama nyan po jih ureuëng baca Al-Baqarah dan ureuëng baca Ali Imran. Ipeuphon lé tikem nyan jak jok keu geutanyoe kulah kama nyan. Ha, nyan dumnan hebat. Ureuëng selalu membaca Al-Baqarah dan Ali Imran. Óh lheueh na hadis nyang laén lom neupeugah lé Nabi, "Iqra'u suratal Baqarah," baca olehmu akan surat Al-Baqarah, "fa inna akhdaha barkatun." Karena bahwa sesungguh cok ataupun baca Al-Baqarah itu berkat, wa tarkuha hasratun, dan bermula tinggalnya itu penyesalan. Wala yastati'uha al-batlatu, dan han ék ibaca Al-Baqarah nyan lé ureuëng beuo. Ya, memang jih nyang paleng panyang kan? Neupeugah lé Nabi dalam hadis, selalu neuyue baca Al-Baqarah bak tanyoe. Karena pada Al-Baqarah nyan na saboh nilai beureukat nyang neubri lé Allah nyang hana pada surat-surat nyang laén. Teumasuk geupeugah, ureuëng mulazamah baca Al-Baqarah han deuk. Nyoe hana payah na breueh, lantai meudak hana breueh pih han deuk. Nyan beuneuyakin. Karena nyan na iduek bak putra. Karena, "Wa ambit lana min barakatil ardi," pa, bri nan keuh, "Fanfajarat minhu isnata asyarata aina," inan lam Al-Baqarah cit. Óh lheueh nyan, "Qalu ud'u lana," putra, "min baqliha wa fumiha wa adasiha wa basaliha," inan cit. Nyan na hikmah untuk khauri, untuk pura makanan, sandang, sandang dan pangan. Óh lheueh nyan na lom laén, putra untuk gét hubungan ngon ureuëng, "Yuhibbunahum kahubbillah wallazina amanu asyaddu hubba," inan cit iduek. Óh lheueh nyan untuk na aneuk miet, inan cit iduek lam surat Al-Baqarah, hana teuingat lôn lé peue ayat. Pokok jih watée tapareksa hampir dari seluruh kebutuhan nyang tainginkan lé geutanyoe, nyan na ayat dalam Al-Baqarah nyan. Ya, na ayat lam Al-Baqarah, nyan dumnan hebat. Óh lheueh nyan tanyoe terhalang daripada ipeungeut lé gob, na ayat cit lam Al-Baqarah. Ya, jadi ngon tabaca nyan, tanyoe han roh dah han jeuet ipeungeut lé gob. Cit na saja jalur nyang tateupeue nyoe ka ipeungeut, sehingga hana jadeh roh ipeungeut ka tateupeue. Ya, óh lheueh nyan untuk menguatkan iman na lam Al-Baqarah. Ha, bak phon nyan. Ha, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Óh lheueh nyan geumaséh teuh. Geumaséh na cit. Beukayém tabaca Al-Baqarah, insya Allah tanyoe akan gadôh daripada peunyakét kriet. Karena sibrok-brok ureuëng geupeugah lé Nabi adalah ureuëng kriet. Ya, sehingga uroe akhirat han geupeutamong syeuruga ureuëng kriet lé Allah Taala. Ya, na inan cit sehingga meukayém tabaca gadôh kriet. Ya, duit nyan iwéh bak tanyoe. Ya, le hal-hal nyang laén dum nyang teusimpan dalam surat Al-Baqarah. Item, tapi geuyue simalam cit sigoe geuyue baca Al-Baqarah, bukan item tamat. Nyang keuh, "Wala yastati'uha," dan hana mampu ibaca jih keucuali ureuëng beu tok. Laén nyan cit. Beu mandum. Meuda peugah item tamat, beu cit. Pane yo sibuleuen. Imam Syafi'i, yo, bèk tapeugah tanyoe lé. Imam Syafi'i malam sigoe, uroe sigoe tamat Quran. Kiban tapeugah tanyoe sibuleuen? Tapi kon. Ha. Keu peungalaman lôn nyoe teupeugah, lôn peugah keu neutu'oh kiban Al-Quran. Seubeuna jih jih lagèe Al-Quran. Ék tabaca Quran siuroe simalam tamat? Ék. Ha. Ha ék kan? Ha, deungoe ha ék. Nyoe lôn peugah ata ék, tapi nyoe kon peugah keuria keuneuk teupeue. Watèe kamoe jak umrah, nyan karab woe. Simalam teuk singoh beungoh woe. Ha, na ureueng 22 juz treuk gohlom tamat Quran. Ha, watèe ka asa, singoh beungoh jak woe. Ha, 22 juz treuk gohlom tamat. Nyan malam nyan geukupruek baca Quran, hana teungeut geuh singoh beungoh tamat Quran 22 juz. Teuma meuseu 22 juz simalam, lapan juz hase tabaca siuroe. Ha, beu berarti. Ha, ka na jawaban. Teuma jih meunoe, memang payah taduek tabaca. Oh, teuh hana tahafai, ya, meunoe hafai berarti lé. Ha. Tapi hana mungkin. Pane mungkin beutôi haba tanyoe ngon haba Nabi. Nabi ka geupeugah. Ha, até. Ya, nyan bèk takira lé keu ureueng, nyan barô ét Imam Syafi'i, gohlom tapeugah sahabat. Ha, gohlom tapeugah Abu Bakar geupeutamat Quran lam seumayang, nyan kiban hom bèk neutanyong sinan, neutanyong nyan. Ha. Kiban cara Abu Bakar geupeutamat Quran lam seumayang. Hana muphom neutanyong. Han trok keunan. Ha. Imam Syafi'i pokok jih malam sigoe, uroe sigoe tamat Quran. Ya, meunan. Dah hai taingat Ahmad bin Hambal 5000 khatam Al-Quran watèe masa udép. Kiban cara 5000 goe khatam Quran. Meunyoe tanyoe berarti meunyoe 60 thôn udép, 60 goe sagai tamat Quran. Tapi teuh puasa tok tabaca. Nyang ka 5000 goe geubaca, tamat baca. Bang baca? Kiban? Meunan 60. Ha. Até. Keuneuk beda kira keu gob. Droe dilèe, uma droe kupeutih. Ha, nyan boleh keuneuk peugah. Meunyoe gob cit nyan buet ih. Ha. Ka, man na ureueng peugah, mah umpam mita raseuki, na keudroe raseuki. Ci keuneuk baca Quran leubeh-leubeh. Teuma jih nyang bèk nang, nyang bèk uroe nyoe tabuka keudè, uroe nyoe beulagot lagèe lagot teuh maju. Nyan hai teuh. Ha. Jadi uroe nyoe barô mulai, nyan berarti kan barô peuék ié lé meuseurah jak u blang gohlom panen. Itu peureulèe uroe peuék ié uroe nyan, uroe nyan keumeukoh hai ilap. Ka. Óh lheueh nyan tatinggai jih nyan penyesalan paleng rayeuk. Teumasuk singoh taeu kan, igob pakon na payong, na baca Al-Baqarah lam udép bih. Ha. Na paleng geupeugah, tiep malam geubaca Al-Baqarah. Tiep malam geutanyoe geubaca Al-Baqarah sigoe trok. Ma bak tapike 300 boh ayat, nyan sakét ulèe teuh. Ha. 200 leubeh? Han keuh 300 boh ayat, 200 sekian. Ha, nyang keunan sekian, nyang panyang-panyang lom. Ha. Meuteumé ngaji, insya Allah. Ha. Karena 2 jeuem sagai, meunyoe tabaca, 2 jeuem sagai ka tamat. Ha. 2 jeuem tamat Al-Baqarah. Nyan lom, tiep-tiep malam. Tiep-tiep malam, ah. Peujeuet hana meurumpok teuma. 2 jeuem mata nyan, meunyoe taseutèl watèe lheueh Maghrib, sering sidroe sahabat Nabi ka tuwoe lôn nan. Alèh Nu'aim, nyan Al-Baqarah selalu membaca antara Maghrib dan Isya. Lheueh seumayang Maghrib, geutakat ju Al-Baqarah. Man tajeuet dia, kan, hana geuh meudoa nunggu. Kan nyan tu kan, nyan neuk peugah. Tabaca tu dah, meudoa. Ha. Kan geuh hana geujak tho. Hana geujak tho. Oh, ya, geuh ya. Mam ka kayém baca, hana payah lom lé kan. Lagèe ureueng buta woe rumoh, tiep-tiep uroe geuwoe, hana payah lé peumandi. Ka, berarti inan tinggai tanyoe. Wal Baihaqi anis Salsal, "Man qara'a suratal Baqarah, tuja bitajin fil jannah." Geuriwayat oleh Baihaqi daripada Salsal, bermula ureueng-ureueng nyang membaca surat Al-Baqarah nyan dipeukulahkamakan deungon kulahkama dalam syurga. Ha, ni inoe kan paleng bak pat na peulaminan meunan ataupun pat bak ureueng-ureueng laén nyang inan nyang na kulahkama, tapi kon asli. Kulahkama palsu, tapi meunyoe tabaca surah Al-Baqarah, nyan singoh watèe uroe kiamat geupeudong lé Allah meuranjoe ureueng baca Al-Baqarah, geupeusok kulahkama sapoe-sapoe, geuwisuda lah basa tanyoe. Peutanda bahwa tanyoe ureueng baca Al-Baqarah. Ha, geupeusok kulahkama nyan hebat-hebat that teuh. Óh lheueh nyan dan geuriwayat oleh Ibnu Mardaweh dan Syairazi daripada Ibni Mas'ud. Bermula si hebat-hebat ayat nyang na dalam Al-Quran, itulah ayat Al-Kursi. Ya, nyang ku aji ka trok. Si hebat-hebat ayat nyang na dalam Al-Quran adalah ayat Al-Kursi. Nyan iji sidroe. Memang pulom geutuléh dalam surat Ali Imran. Brat lom hebat Ali Imran, maka dua puluh bunoe geupeugah baca Al-Baqarah ngon baca Ali Imran. Ha. Ali Imran pu Al-Baqarah dah. Al-Baqarah saya kursi. Al-Baqarah bak ju keudua, ju keulhèe. Nyang keu ju keulhèe. Alif Lam Mim, Al-Baqarah, tilka. Ha, bak ju keulhèe tu, mantong Al-Baqarah ha. Óh lheueh nyan, wa a'dal ayah fil Al-Qur'an, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan" ila akhiriha. Dan siadil-adil ayat nyang na dalam Al-Qur'an, firman Allah, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba," nyang baca biasa bak akhé, ureueng baca khutubah. Nah, nyan merupakan ayat yang punya nilai seimbang. Lam ayat nyan geuyue bak tanyoe untuk berbuat adil, berbuat bagus, dan memberi zakat, peugöt seumayang, ha, nyang tanyong geuyue. Nyan keu tanda bahwa ayat tersebut seolah-olah jeuet kepada tali keukang bagi geutanyoe untuk udép. Ha, nyan meukaim tabaca nyan, insya Allah meunyoe geutanyoe jeuet keu keuchik akan adé teuh. Ha, ataupun jeuet keu camat akan adé, atau jeuet keu peue lom. Ha, tapi meukaim tabaca. Ha, nyan beujeuet keu peue nan ni, peue dah makanan pokok bagi geutanyoe. Ha, asupan setiap pagi. Ha, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, ha, wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar," nyan tabaca sabe-sabe. Ya, insya Allah akan adé tanyoe. Ha. Mang keu ureueng han geutem dum yo keu adé, maka han geutem baca. Nyoe keu yo keu meuka adé meukat. Ha, hana nyan. Ya, nyang beuna. Ci geutanyoe baca bak keuchik nyan maté han geutem. Maka yo keu adé. Ha. Saban tu bendahara tok rupa, empat kan? Ka. Óh lheueh nyan, wa akhwafu ayatin fil Qur'an, siteumakot-teumakot ayat nyang na dalam Al-Qur'an watée taeu nilai jih, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Nyan nyang siteumakot-teumakot ayat bagi tanyoe. Dak jeuet kan, bék geupeudeuh lé Allah trok bak bék ôk, ha. Hai keuburukan. Oh nyan, iya teuh cit meunan keubaikan meubék ôk meuhan geupeudeuh. Salah cit. Sampai deuh keuburukan sampai mayang lôn nyang tagak bék ôk pa hana meudeuh pi kaya teuh. Ha, maka bandua pue ayat nyan, nyan merupakan ayat yang paling diteumakot lé ureueng nilai jih. Ha, peumahaman jih cukup ya teuh meunyoe tatu'oh, oh, makana lom ayat nyoe. Ha, kamoe dumpok lom. Nyoe paki, karena sekecil apapun keburukan yang geutanyoe lakukan, Allah akan geucatat dan geupeuleumah singoh uroe kiamat. Ya, nyang beuna. Juga. Nyang kaya nyang keuneuk peugah. Harôh teupeubuet lé. Ha. Ka. Bék ôk treuk. Óh lheueh nyan, wa arja ayatin fil Qur'an, dan siharab-harab geutanyoe peureulée teuh ayat nyang na dalam Al-Qur'an, yaitu, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Itu ka lagée nyan kan? Ha, até geujok uroe nyoe kan nyan dak jeuet kan beuhabéh talan. Ha, hana teuingat teuh singoh-singoh peureulée lom. Maka rahmat Allah jai that. Nyan makna jih, katakan olehmu, hai Muhammad, wahai hamba lôn, hamba allazi yang selalu israf mereka itu di ateueh diri mereka itu. Bloe ubena nyang ka hana habéh pakai. Nyang saban lagée bajée lamari. Ci neubuka mari, padum boh bajée teuh. Padum boh na tasôk. Tapi gata kan la taqnatu, bék putus asa daripada rahmat Allah. Ya, adak ka israf, teuingat rahmat Allah kan na lom. Ya, itu kan meunan. Meunan nyang galak teuh. Pajoh laju singoh na laén. Ya, meunan bahasa jih. Tapi padahai bék lagée nyan nyang geuyue lé agama. Kiban cit pajoh ubé peureulée, pakai ubé peureulée. Ya, kaya na kaya gob lom. Neu Imam Malik seb brat kaya geuh. Tapi hana leubeh bajée geuh, bajée geuseumeubeuet saboh, bajée geusôk biasa saboh, bajée geusôk yai saboh, hana leubeh. Tée brok baru gak mita laén. Itu kon, setiap jak u Bireuen, bloe bajée saboh. Setiap jak u Peuneum, bloe bajée saboh. Puho mah. Meurumpok sôk sigoe-sigoe lé ka meuté teuh. Ya, oh mang ka lheueh tabloe baki jok keu gob ju. Nyang keu nyan pahala meuseudeukah nyang leubeh le buat. Malah ureueng hai tu kira.